Nakakadto ka na hini, partner, nga tide embankment? Yana, aw, kakulop, nangadto kita. Ayaw pag-inupod-uporan ti pamamasyada. Kay di man, hikaw man la it may padi, siya ako, waray, pirmi ak nimo ginuupod. Baga ginbabalikan man nim, partner. Ikaw may padi, sa ako, waray, dugay na, partner. Kakan-o man an im, ano man im nakita didto, hito nga tayo, ini nga kinikita nira yana, hit aton monitor, hit aton video yana. Oo. Ini, kaparte ini iton tide embankment, an dinhi ini nga tide embankment, partner, harani it aton istasyon, oo, ha Tacloban City Astrodome. Atubangan la ini hiton opisina hiton Tingog Party List. Yes, didi ha Dalan Real. Oo. Oo. An im nakadto nga mga tide embankment, mga kuan ini, mga diin adto nga dapit? Didto ha amon, Tanauan, may-ada adto didto. Ah, may-ada didto ha Tanauan. May-ada, oo. Oo. Ti an didto ha Tanauan, di pa gad baga nagsusurumpay hin baga, yan pa man, direkta gud, diretso gud nga pagsurumpaya. Oo. Mautod-utod pa, pero iti ba, baga nakikita ta na nga okay naman. Oo. Usa ini, partner, nga kuan, usa ini nga han mga proyekto nga pinaningkamutan mapunduhan han aton anay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Oo. An iba, nga siring nga naukoy, naundang. Pero didi ha aton, didi ha may, ha Tacloban, ha, didi may Astrodome, tide embankment gihap ito. Ada sumalay ito man nga video. Padayon. Live. Nagpapadayon man ito. Padayon. Oo. Medyo harayoay la iton aton kuha, kay ha unahan, iton kuan, iton nga baga backhoe, may-ada didto, ngan iton mixer. Oo, pagtrinabaho na nira didto. Oo, pero dinhi nga kinamumutan, kinikita din, nakita kamo, kadugtungan ini. Kadugtungan. Iton atbang hini, tikadi iton Astrodome, iton nga kinikita niyo, Astrodome iton hiya, it tugbang hini, tugbang amon nga di nga kadugtungan, tikadto didto nga may building nga harayo, nga kinikita niyo, nga sige iton kabkab didto nga dako nga masag. Masag, kuan, excavator, backhoe. Kay di mag-iihano, partner, magigin usa na ini nga baga parasyadahan hiton mga taga-Tacloban. Ay, kay bis ngani, ana, namamasyada na. Oo. Ugaring la kay medyo mapaso-paso pa ini nga aton kuan video. Baga waray kita hin duro, an damo nga mamarasyada. Pero may-ada na, nagtatag-usa-usa. Kay bis ngani, ikaw pinapasoan ka na gihap. O, kanina ngani, may dako na baga nakikitan ngani, partner, bisan baga ping-itay pa iton sirak. Pag-itay pa sirak. Baga nakikitan ta kanina, baga may nagja-jogging. Ay, di, magkikita lang, jogging-jogging la, ha. Anay, partner, ha? San-o kita magpadayon hit aton pag-imo dida baga igyayakan, imo igsusumat nga mga budget kumpara dida, hinaot ta mabahinan ako niyan. Pero anay, partner, ha, magpapahinumdom anay kita kay adi it San Juanico Balita, number one ini nga mantalaan nga angay niyo kadiyon kon kamo magpapa-publish hin bisan ano niyo nga panginahanglan hin publication. Looking for a trusted publication partner? San Juanico Balita Weekly accepts all kinds of publication requirements, such as city and municipal ordinances, civil registrar documents, school publications, and all your publication needs. We are located at Door 1, 2nd floor, Tacloban City Convention Center, Real Street, Tacloban City, Philippines. Contact us at 0936 996 0357 or email to evjuanicosan@gmail.com. It pays to advertise. San Juanico Balita, your weekly community newspaper. Sige na, partner. Pira man dida iton nga kuan, tide embankment an budget nga gin-allot han gobyerno para ini mahimo nga tide embankment? Kay maupay ini, partner. Kay kuan ini, proteksyon hiton aton mga shorelines. Oo. Kay di kita pagkabahalan hiton dagko na balod, kalaw simbako. Alagad kabahalan, partner. Ada kay sumala han Yolanda. Di ba, ginkabhalan kita hin dagko nga balod? Nga amo baga nakamuryo hin damo nga tawo. Oo, tama gad. Ini, iyawat na la ini nga baga makakasagang-sagang hiton mga, kon oras man kalaw simbako, ha, basta kuan la, nga makasagang-sagang ini. Ngan samtang ini nagigin shoreline protection, protection mga tawo, nahihimo liwat, partner, nga pasyadahan. Oo, maupay liwat. Pahalibwayan. Oo, pahalibwayan. Oo. Nag-joggingan. It iba mga estudyante, nakada't mahudlom. Mao gid. Nag-istudyo. Oo, istudyo. Ay, pagtatawa kay nag-i-studio balit, partner. Nag-i-studio. Oo. Pero komporme ko na not kini-studio. Amo it sinisiring. Sige na, budget na, lilipat-lipat. Okay, na. Pero ang budget, partner. Ang budget. Ang budget, partner, estimated ini an total cost, ano, about hiton na kantidad hin 12 billion ka pesos. 12 billion? Oo. Uy, dako-dako, ano? Pero may reports, ano, sa some reports nasiring nga 12.17 billion pesos. So, an tikang hadton tuig 2016, ano, partner, hasta ngada yana. In about nakada hin tay 9 billion of that budget, ano, nga nakuan na, na-release na. Lugar natagan ka na? Ay, gad man, waray man. Aw, lugar, ikaw diri, ikaw ba contractor ka? Ikaw ngan la baga danay humatag, nahatag ak, nakakapamasahe kita. Pipinantuklinon ka na liwat. Ikaw, sinasakop ngan la nim partner. It karog sidngon ko ba, kon baga kontraktor ka, nabaydan ka na, kay nakag-release naman hin 9 billion. 9 billion. Oo. Kay kuan ini, partner, dako ini nga project, kay mamay tikang ha Tacloban. Tikadto ini ada siguro ha Tolosa. Tikadto ha Tolosa. Tanauan. Oh, Tanauan. Tanauan, oo. Oh, it ak pagkahibaro, ha bug-os ini First District of Leyte. Ha? First District of Leyte. Iton ligid hiton may dagat, dida may kuan. May dagat. Kay natural, kay shore protection, it embankment, diri pwede paghimuon hin tie-tie embankment, mga bungto la, oo. Boat nga hit hagna. Amo ngani. Ligid hit dagat ini. Nga mga bungto nga may mga ligid hin dagat, nga ginhimuan ini nga kuan, ini nga shoreline, ini tide embankment. Oh, so tubtob Tolosa. Tolosa ada siguro ito kay, pero kay ada pa man la ito baga Tanauan. Pero makalilipay hini, partner, nga sumat kay ada nagpapadayon. Oo, oo. Pero mamay kailangan dinupadupahan ini didto ha Kongreso. Ipinaagi han aton kongresista hiton First District of Leyte, an aton former House Speaker FM Romualdez, nga para magkapupunduhan ini nga mga infra project dinhi ha aton nasod. Upod na siyempre natural dinhi ha aton First District of Leyte, nga sugad man ha Tacloban, nga aada iton kinikita, nagpapadayon. Pakadi na gud la kamo didi, iton baga karuyag makakita, adi didi ligid Astrodome, nga tide embankment didi, ginsumpay na, nasumpay na, an sumpay, partner, ito an kinikita niyo, an tak-op, natak-opan na. So, masunod dito, kay ginpapa-season pa man ito. Di ba, partner, diretso baga bubutangan hin pagsimento, papa-season, tapos papataason, mapupormahon nga embankment, ngan masimintuhan. Oh, partner, kay diri man iton basta paruparehas iton harang nga maharang dayon. Pigin, tama, ginsi-season ton anay para bagin madasok gud anay hiya. Madasok. Oo, mahilig ka magpinandasok. Di gad, partner. Pero, partner, nasiring didi, ano, partner. May-ada pa panginahanglanon nga 3 billion plus. 3 billion? Oo, para mahuman ini nga proyekto. Kay, oo, kay 12.7 an bug-os nga budget, ibanan ma 9 billion. 9 billion. So, may-ada pa tres sobra. Oo, may-ada pa tres. 3.7 nga igpapadayon. Asya ito nga huhumanon siguro, it nga waray pa nida pagkahuman. Adi la da siguro, kay ito naman ngani nakita ka nga gintatrabaho. O, di ba? Unfunded balance pa iton 3 million. Oo, so, 3 billion. Yes. Ha iba nga mga project, nakikita naton nga tungod kay natikangan na ini, magpapadayon ini pagdating ng panahon, kon sini Aiza. Ada, partner, amo ito, ha. Ay, salamat han aton pagkatarangkayan, ha. Kay adi napapaso-paso na ito na aton na tide embankment. Ada, partners. So, mahinay-hinay kita na hini. Ha? Mahinay-hinay kita baga pagsaka liwat ngadi. Ayan. Oo. It iba, partner, nga mga adlaw, daw pa aton paghihimhangrawan. Oo. Tutok la kamo dinhi ha aton laktod nga programa hiton Tinidor Kutsara, Balita ngan Musika. Tubtob han sunod nga aton pagkatarangka. Ini an iyo programa, programa nga TKBM.